made this here with all the ice on it. Assalamualaikum teman-teman, balik lagi di channel kita. Hari ini kita mau unboxing nih mikroskop digital. Langsung aja kita buka ya. Nah, ini ada tulisannya nih, jalan-jalan ke Toraja sampai-sampai lupa pulang. Terima kasih telah belanja, Anda puas, kami senang. Nah, ini dia. Ini mikroskop digital ya, jadi portable juga, bisa dibawa kemana-mana. Nah, kita lihat isinya apa nih ya. Ini biasa ada buku panduan. Nah, ini aksesorisnya. Nah, ini ada unitnya, mikroskopnya sendiri. Ada standnya, dudukannya, kabel powernya, kabel data. Ini ada adaptornya. Ini ada padnya nih, tatakannya. Coba kita rakit ya. Ini padnya dulu, kita coba rakit. Jadi tinggal masukin aja, terus didorong ke belakang. Udah ada di klik dia. Terus di sini ada untuk flash disknya, untuk SD cardnya, memori. Ini ada adjusternya. Ini juga ada, di sini ada powernya, menu, mode. Oke, sama arah panah kanan kiri, nggak tahu apa ya. Kita coba aja langsung. Ini kita pasang, tinggal naikin. Oke, udah. Ini adaptornya, kita buka. Ini adaptornya 5 volt. Ini kabel powernya. Kalau kita pencet dia, ada baterainya juga ya. Oke, oh masih ada baterainya, langsung bisa nyala ya. Oke, ini ada menunya, resolusi. Coba kita pencet kemana, ke situ, terus kita oke, terus detect, ada tanggalnya juga, on, terus motion detection. Oke, mari kita ke menu. Ada language, ada format. Mana format? Oh, ini buat format balik. Ada language setting, auto power off, ya kan? Screen saver, reset system, frequency, time setting, video rotate, feel like apa nih? Coba. Oke.
version, ini versinya. Oke. Kenapa belum nyala, ya kan? Coba, kenapa belum nyala nih? Nah, ini lampunya. Ini yang tombol di belakang ini tuh untuk lampu dia. Terus. Nah, ini buat fokusnya. Buat fokusnya ya. Oke. Ini adjuster ini untuk fokus ya. Jadi gambarnya jadi kelihatan jelas semua ya. Nah, ini gambarnya kelihatan jelas. Hasilnya bagus ya, tuh jelas ya kan, nggak ada delay. Ini kita tambah terang lagi. Nah, ini gambarnya jelas. Coba kita ganti resolusinya ya. Nah, ini gambarnya jelas banget. Ini pakai 720. Nah, ini hasil gambar sama fungsinya sendiri dari mikroskop digital ini ya. Pengoperasiannya juga mudah ya, jadi tinggal ikutin aja yang ada di petunjuk ini udah pasti udah bisa lah. Oke, gitu aja unboxingnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.